Ab nawm, saib ua kev kawm na nej cov me txiv tsev cov me txiv neej na. Ua ntej yus yuav ua dab tsi xav kom zoo tso mam ua, tsam yuam kev ces yus ho tau pem quaj quaj pe pe no ces poob tsim tag ntsej muag txiv neej yawg poob tag li nawb. Thaum zoo no ces tsis nco qab txaj muag li sav. Ua ntej yuav ua dab tsi mas xav kom zoo no mas ua cov yawg. Thaum zoo li no ces peb quaj thov poj niam ces yog zoo qhov poj niam kam yuav, poj niam tsis kam yuav ces yawg thaub ces quaj laug laws no xwb sav. Kuv twb pom cov txiv neej rov qab mus quaj laug laws thov poj niam no muaj coob tus sav. Es thaum koj yuav ua siab phem rau lawv ces koj tsis nco xav tias tsam muaj hnub no no los? Saib ua kev kawm nawb. Ua ntej yuav ua ib yam dab tsi yuav tau xav kom zoo seb puas muaj hnub yus yuav mus quaj thov tso mam li ua. Yog yus yeej xav tias tsis muaj hnub no mas mam ua, koj seb tsam no quaj pe dab laug, dab laug tsis paub tsis txais tsis lees tsis lav li ub. Tsam no ces txiv neej yawg los tsis yog txiv neej yawg li, tsam no ces xyov yog nws dab tsi li. Nej txiv neej yuav ua dab tsi xav kom zoo na, xav kom zoo ua ntej yuav mus ua na. Tsam ces, tsam lub maib li no tuaj ces pe tus twg tus ntawd tsis lees paub tsis kam li os. Muab coj los tso kev kawm rau peb tau saib na, dab laug tsis lees li na tsam no. Koj xav tias yam koj ua ntawd tsis muaj hnub koj yuav mus quaj thov koj niag poj niam ntawd li lawm, niag phem dab tuag niag zoo ntawd tsis muaj hnub khuv xim no. Tsam muaj hnub zoo li no, ua zoo xav mam ua na.